no yog peb cov teb peb xaub na, peb xaub peb ua na yom. Peb yav pem no no ces peb ib leeg xaub ib qho me me ua noj xwb, ces peb kuj ua muag thiab ua noj na. Thaum kuv ua pav li no lawm no ces kuv yuav cog qos lub pwm yog qos mab soo na yom. Ces kuv cog muag rau cov neeg Nyab Laj na, cov neeg Nyab Laj thiab nrog rau Mes Kas dawb lawv kuj qhov tus lawv kuj yuav noj thiab yom. Peb cov teb ntau npaum no na. Lub sij hawm no peb tsis tau cog dab tsi tag thiab os, peb nyuam qhuav cog dib cog taub, cog tej nyuag tauj dub los peb cog me ntsis no tej nyuag taum zom tsaws los tej na. Lub sij hawm no ces kuv tuaj no ces pom cov tib neeg caij cov nees zoo li no. Peb lub zos no ces yeej muaj cov neeg, cov Meskas los yog Meskas cov Amish ua teb no na. Teb chaws no na. Cov no yog kuv cog tauj dub na. Cov tauj dub ces peb cog li no yom, rau qhov hais tias thaum cog li no ces thaum nws hlav zoo zoo tuaj lawm no ces peb mam muab nws tu na. Es thaum nyuam qhuav pib cog no ces yus cog li no, cog tauj dub li no na. Peb cov teb coob heev na, peb muaj ntau tus tswv ua thaj teb no mus rau puag nrad na. Ces peb ib leeg ua ib qho nyuag me me kom txaus noj thiab txaus muag na. Peb cov teb peb ua nyob teb chaws Amelikas no ces tiaj tiaj tus tus zoo li no xwb os. Tiaj tus tus zoo li no xwb na. Av daj rhuv li no xwb lauj. Peb ua ces xyoo twg los peb xaub daim teb no ua xwb na. Ces yog tias tej xyoo av tsis tsuag los av tsis tshua zoo no ces peb kom tus tswv teb no muab ib co quav nyuj coj los w rau na yom. Ces kom tus tswv teb muab wv nyuj qw ces muab laij muab nphau rau peb dua.